O khazani tak tu busyong hanya halam sabu sini TRIPRASA time news tim khak tei o Barkathal Amchaini laprahati ganani TRIPRASA rok ni Tong Thai Sekjakgui Tong Nang Kha o 27 family tei bauna kani jaga Kubuni Bosong rok bai Borok bai Sekjakgui Tong Kha Pati mungno tiye Tongphla Laijak laprahati ni lukurok nangki thui dinai tongphla tong thai jaga matai robot bagan yakari maya hini lukurok gelaina Tongphla Laijak tei o jaga sumung gelaina kotora chaijak TRIPRASA rok oidia osuk bosor tongui family robot kai hu kai sawi family tabung bo jaga ni Kubuni Bosong ni borok phai ani jaga hini basane nangka gelaina sumung kotora chaijak naitoni choy kare sini TRIPRASA time news tim khakti Kaisa media rok no lagi hambai. Engkai जों oro जों chini purba pro जों खाइसाय hai tong do. Engkai जों खाइसाय yo sas bas खाइसाय tong agini jugo जों खाइसाय yo ma babu जों खाइसाय tong tak besaboti खाइसाय tong. Engkai jepuru borok bongi jaga hne borok tak ulik khabeka. Bini mungui hoyto buang phangsa bo a je au tabuk bekti je dorbar khainai o jaga ni malik ni jego sinai. Bini hini bo bini buang phangsa bo goi pilar kongsa bo goi जों bono sinina bo goi. Engkai जों asuk doroni asuk juge juge जों ma babu song nana song tabuk जों besaboti khaisai tong. Engkai bini sinima sekerkai जों sinima bo goi tabuk besaboti जों nichin to khaisai tong. Chini purba purus khaisai tong. Engkai bo asuk ang se rabat kai 20 bosor ongkha. Tai ma babu song besok khaikena. Tai nan nana song besok khaikena. Engkai tabuk obo hayase bo tabuk bini jaga ni bada khaipayo. Engkai जों siniya. Engkai o muhurte ono जों chin parapoti basi rokno जों salaika. Naidi जों to tabuk agini simi janja da dokol kai huk sao mai khayo sao. Engkai tabuk obo haing tong ka parapoti basi rokno saka. Abo to ngmaya. Kebu sukere bo sadana chokropoti pu. Bini para engkai Agartala Shipnagar pu. Engkai bo oro bini jaga. Tabuk obo je tabuk je bortomano je sai tongai nerokta. Engkai amo bahakeng manai. जों oro ani nok tongo huk tongo. Engkai जों tak nok huk yakarinai bagan yakarinai जों amo bai besaboti sari tonibo pori tonibo khani tonibo nok songchar pari tonibo. Oboni bagaino जों tini oro olokai tosil phaikya tosil phaiye जोंनो notice sikha sabo sabo o jaga obupai khai tongnai. Engkai जों borok bumung sitelang maika जोंनो notice sikha engkai borok tini jaga dimarke जों khainani phai. Engkai जों parapoti basi miliwoi ombokhe जों pun jibon pono rimaya nei जों obo hai tini parapoti basi rosma sogui jutari keta. Kagos potro rok kure agi nana chuchu songbo kure tak जों bo kure borok dokol kalang thamai kya tapro जों khai bini jaga ni जों baike sinna ba bini mungoi hoyto pilar kongsa mo sadar chakon putini jaga ni pilar kaisa koijak tong hoyto जों khaigila kamo hoyto जों ang rabar kaima 20 bosor thangka te ma babu song to khaino thangka ga apuro ang jepuro rabat kai tong pura apuro mota khaide mani jaga sin bada khaikile जों khaigila kamo kono saja ya 20 bosor amo ang 20 bosor ang rabat kaima 20 bosor kha ga apuro se kono saja ya te ma babu song pore bukun saja ya nana song pore bukun saja ya tabuk obo haing tong ta position. Engkai जों abo hai mane जों chini sar engko yam sar robindro nobo saka engkai bontang saika bo nijisot saka ar abat buto ang jaga risimaya ang nijise jel khati phaijak ora bud jaga no sab boron wansen jaga jaga abo hai rok borok saka engkai last pore engkai जों mas kaisani pore bote sering kha जोंनो जों thangka abro kai borok sawo o jaga college khaina po na company dangno tamong no जों saimaya nongni dabi tam tong aborok se among kai sar yem saw sar robindro
Amon pore जों बाइकखौ आलासना करे सिरिं सिरिं बा सिरिं सिरिं नम्बर बेबाबो हायता जों तो नायदे अरो जों तिने नाना चुचो हाते पुरुबा पुरुष तong tong मानिबा तिन पारापत बसि रक बैको जोंना सगि जुगु तारि बायो मं माया जों बाइक तong नायबा आं थांबाबोथ' आनि जागा दुरि बरक लां थाखायथ' आनि थाखायसो बायनिबो थांमानि न आन्थिखाय जोंना पारापति बासि रक जों सहस रोंता abo tamo haike tam ka ya peri nesa jang nai ka जों पुरुबा पुरुष tong khayo ka जों पुरुबा पुरुष no mari gi manai le nai tin पुरुबा पुरुष no जों रोगि manai le nai ta थांनाय मानिया हंगा जों थांनाय जेबो कराक अबन साइड जेबो कराक थांनाय जेबो